Kandidatu ho númeru sorteiu 2, Francisco Guterres Lú-Olo hateten, karik eleitu dala ida tan ba xefe Estadu, sei hametin diálogu no la halo diskriminasaun. Kandidatu Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo hato'o kestaun ne'e liuhusi kampaña ho tipu diálogu ho povu Manufahi iha salaun Same, segunda ne'e. Nia dehan se eleitu nu'udar Prezidente Repúblika sei kumpre de'it mak Konstituisaun ho lei sira no sei la hakru'uk ba ema ida nia vontade. Lú-Olo hateten nu'udar prezidente la halo diskriminasaun entre feto no mane, maibé tau feto ho mane sira hamutuk nu'udar ema ida de'it hodi hala'o dezenvolvimentu no moris di'ak ba povu hotu. Nune'e mós Sekretáriu Jerál Partidu Fretilin, Mari Alkatiri, husu ba militante no apoiante sira ne'ebé partisipa iha diálogu ne'e ba oin esforsu nafatin nune'e to'o eleisaun bele hetan vitória. Nune'e mós Diretór Kampaña José Manuel Fernandes Nakfilak husu ema hotu atu vota ba Lú-Olo, nune'e bele tuur dala ida tan iha Palásiu Prezidente. Husi munisípiu Manufahi, Emerenciana Pinto, STL News.